Mnyezi Mungu hambiye Mtrume Musa, ya Musa, إن لم أجبه فمن ذا الذي يجيبه. Eka ndjamdjibu, mauri tsamreponde, basi nde upvi atsomreponde. Eka hamba ya Swamadu, Swamadu, mimi Allah tsamreponde, basi nde upvi atsomreponde. هل هناك صمد غيري؟ Pvwa mtru mwendza nguvu, apvao ziumbe zahe haja zao, awasoveo, awanike ndrongo zao, pvwa mtru wa pvili tsena ya Musa? Pvwa mtru mwendza nguvu, apvao shiumbe shahahe haja zahe, apvao mtrumwa wahe haja zahe, pvwa mtru wa pvili? هل هناك صمد غيري؟ Pvwa mtru ana nguvu amvao mtrumwa wahe haja zahe, itso tsi nde wami Allah? قال موسى, Mtrume Musa hamba la, kapvatsi. Emwendza nguvu nde wawe. Emwendza mvunda wawe. Mtru apvao mwanadamu haja zahe nde wawe. Mtru afanyao izo yandzao kun fayakunu nde wawe. Mtru anikao mwanadamu haina ntrongo atsahao nde wawe. Nde wawe kapvatsi. Mnyezi Mungu hambiye Mtrume Musa, naam, haizo nambiye mdrumwa hangu izo yandzao ngamdjo mnika. Mwambiye ngwandzo ndri nimnike. Allahu Akbar. Musa, mwambiye mdrumwa hangu. Engwandzo ndri ndjo mnika. Haina mbe ndo yandzo mdjo mnika. Randzi hanipara hamba ya Samadu. Ya Samadu. Ya Samadu. Watukufu, narindjo harimwa ze deux choses. Rahana djandjia ze ndrongo mbili zabaki ratsuzivumbua. Yandzo mdru azitawe yatsidjo hisa nayi, sa tsivumbua ze mbili, apvanga ridjo ze mbili, heze minuti zabaki ntsashi nane. Rahana djazivumbua ze ndrongo izo, sontsi pia narambe ya Samadu, ya Samadu, ya Samadu, ya Samadu. Haina mdru yapvo nambe ya Samadu, ya Samadu, ya Samadu, ya Allah. Amba ya Samadu, uombe ze haja zaho, ya Samadu, ya Samadu, ya Samadu, ya Samadu, ya Samadu. Haina mdru yapvo nambe ya Samadu. Haina mdru yapvo nambe ya Samadu, ya Samadu, ya Allah, ya Samadu, ya Allah, ya Samadu, ya Allah, ya Samadu, ya Allah. Haina mdru nambe ya Samadu. Eka ngotriyo j'aime, triye niya utriye ya Samadu, ya Samadu. E j'aime yaho itriye wambe ya Samadu. Triye niya yaho, eka ngotriyo j'aime triye ya Samadu, ya Samadu, ya Samadu, ya Samadu. Ngotriyo commentaire triye ya Samadu, triye ya Samadu, ya Samadu. Ya Samadu ya Allah, ya Samadu ya Allah. Ngodjuwo ze haja zahatru rizandzao sontsi pia. Ya Samadu ya Allah. Ngodjuwo walo wawade wadjo handza unono walo pvanu. Ya Samadu ya Allah. Ngodjuwo wadjo handza hazi walo pvanu. Usiwadjuwa fete watsahao hazi ya Allah. Usidjuwa watru watsahao wadzaye. Usidjuwa watru walo zaya, walo na wana wangamia. Wadjo handza wana walekele. Ya Samadu ya Allah, ya Samadu ya Allah. Ngodjuwo haina mdru ulo pvanu yadjo handza ya hundre permis, hau kodi, hau ya ulo na hazi utabihu, yadjo handza kene ndjema, haina ulo na msafara, yadjo handza msafara, haina yadjo handza yasome, haina ulo na rimwa examen, haina mdzima ndasi ngena haja na besoin, wende mwinyi nguvu, kutsina ndrongo zi ushinda, wende mwinyi unike zombe zaho ze haja za, ya Samadu ya Allah, ya Samadu ya Allah, ya Samadu, ya Samadu, ya Samadu, ya Samadu ya Allah. اللهم يا صمد، لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا محتاجا إلا كفيته، ولا طفلا إلا ربيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مسافرا إلا بلغته وسلمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. يا صمد يا الله. Ya Samadu ya Allah. Ngodjuwa ze haja zahatru sontsi pia, watru mama, watru baba, wa ubole, watiti, wontsi pia, haina mtru pvanu ana haja zahe, usidjuwa. Pvwa watru watsahao walolwe, kwatsina watru waume, wasitsaha watru waume, trongo kasikiri, pvwa watru wana mahusuda, waremwa mahusuda, pvwa watru wafanyilwa mailimu, pvwa watru wafanyilwa mahusuda, pvwa watru wana mazetwani, pvwa watru ntrongo zao zingia lagini, pvwa watru ntrongo zao zibloke ya kasenda, pvwa watru ntrongo zao za mangavu kasenda. Ya Allah, ya Samadu, ya Samadu, ya Samadu, ya Samadu, ya Samadu. Facilité, unike watru haja zao, ya Rabbal Alamin. Watru wanu pia wadunga we darasa, no wadjo udunge darasa inu, no watru watso ivulikia, wontsi pia wanike ze haja zao, urinike ze haja zatru sontsi pia, rinike ze haja zatru. اقض حوائجنا يا صمد، اقض حوائجنا يا صمد، اقض حوائجنا يا صمد. هل هناك صمد غيرك يا الله؟ Kapvatsi mdrwadji, itso tsi ndawe ya Allah. Kapvatsi mwendza nguvu apvao ziumbe zahe haja zao, itso tsi ndawe wawe ya Allah. Nde wawe tu. هل هناك صمد غير الله؟ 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 يا الله، هل هناك صمد غير الله؟ يا صمد، يا الله، يا صمد، يا صمد، يا صمد، هل هناك صمد؟ يا صمد يا الله، هل هناك صمد غير الله؟ يا صمد يا الله، هل هناك صمد غير الله؟ Ya Allah, wanadamu wanu piya wahuamini, uka wende mwinyi unika ziumbe shaho ze haja. كن فيكون، يا صمد يا الله، يا صمد. Wanike, urinike sontsi piya ze haja zahatru, ya Allah. يا صمد، يا صمد. يا صمد، يا صمد، يا صمد، يا صمد. Watukufu, بسم الله الرحمن الرحيم. Risa rivumbuwa ze ndrongoo mbili ikao ngandzo mndru ya tahadhari, risa rirongoa ya mwando. Ikao eka mndru ngufanyo ze ndrongoo zinu mndru hisa nayi duniani, mndru kahisa ndro, sha mndru hisa nayi. Rimwambiyani uka ya mwando ulevi, Mtrume صلى الله عليه وسلم haeleza ye hatwari ya ulevi, umvinyo, bange, mndru yazitrawe, emana eka mndru kadjarantsi, eka hutubiya hurantsi, Mngu ngudjo usamihi, eka kudjarantsi mvinyo na bange, eka mndru ngufo, mndru kashindi upara le shahada, mndru kashindi upara le kalima la shahada, mndru tsohufa mlevi, eka mndru andjo kaburini, mndru kashindi ureponde من ربك، من نبيك, mndru ka mlevi, mndru kadjimba ndrongoo ya ushinda yambe, ulevi, ngandzo mndru yatubiye, yapveza astaghfiru, إن الله غفور رحيم, Mngu ngudjo usamihi. Eka kudjatubiya warantsi mvinyo na bange na ulevi, basi mndru hisa nayi duniani, mndru kahisa fete. Yo nde ya mwando rimwambiyani djana, e ya pvili, عقوق الوالدين, ndeka mndru ngurendo nayi owa mzaya, mndru ngutraité nayi mbaba hahe na mdzadze hahe, mndru nguwatraité nayi, rimwelezani zindji, ulawana nola yado hambwa Alqama, yatsuko shinda yapara le shahada, kadjaka ushinda yapara le shahada, na pvo haka uswali, haka ufunga tumu, haka ufanya ibada, sha haka utraité mdzadze hahe namna ya bizarre, hauka kadjaparo kubali uka mdzadze hahe hamba kweli, yetsu amba nde mdrumshe hahe nde yambe kweli, yetsu amba nde mdrumshe hahe nde yamba ye kweli, yaani yenike mdrumshe mba hindru ndjema, she mdru mdzadze hahe yemnika mba hindru simple, hayizo ze ndrongoo izo zitsongeza kakoshinda, kadjaka ushinda yapara le shahada, baanda yapvo ezadjiri tsimwelezani ye kiswa, Mtrume sallama ze habari pvo za mwaswili, yauzisa eka pvwa mndru harimwa owa mzaya yalona mo, hambilwa mdzadze hahe, hapara mdzadze hahe hadja, sha mdzadze hahe hamwambiya ukana ye mwana hahe, haka upréféré hakuwe mdrumshe, ye mwana, ye mtukuza, ye kubali hayina yahamba, sha yetsu amba mdzadze hahe nde wambo ze ndrabo, kadjaparo kubali uka mdzadze hamba kweli. Pvahe Mtrume hamwambiya uka pvo mwana hangu ngwendo mroni, hauka pvo nde mana yatsu ushinda yahundra mwiso mwema, nde mana yatsu ushinda yapara le shahada, hayizo hamwambiya msamihi, e mdzadze kadjakandza msamihi ho mwandoni, sha Mtrume hafanya stratégie yahahe ndjema, hafanya ye biswara, hafanya ye stratégie ndjema ya kheri, hambiya wandru wende watsahe nkuni wadje, nkuni zidja, avuzu moro, amwambiya uka pvapvo mwana haho, risimvudza moroni hunu, emana eka rimtriya harimwa moro, pvapvo watakiya masenda harimwa moro, bana hatabisha mdzadze hahe hamtraité nayi, pvapvo mama ule, pvo yaone mwana hahe yandzo yapvisiwa, sha irumbisha mdzadze, lazima asamihe mwana hahe, ika mdzadze ngena imani, ika mdzadze ngena subra, lazima yadjuwe uka mwana nde ukoso, mwana afanya nayi, hautsaha samaha, lazima mdzadze umsamihi, mdzadze ukane roho bole, ukane roho nkuu ya upardonné, utsutsorenga ze ndrongoo uziye ho rohoni, samihe mwana haho, ili Mngu amnike maesha mema, ili Mngu yamfacilité amnike mwiso mwema, e mdzadze ula pvo yaone mwana yadjwandza atrilwa harimwa mro, e mdzadze hamba bo Mtrume tsimsamihi, ho moyo ne niya, e mwana hangu izo andrenda piya tsimpardonné, tsimsamihi, tsisiradhi, ntsiradhi, yatrilwa harimwa omro wa jahannama, wala ntsiradhi, wala ntsiradhi, tsimsamihi. Basi Mtrume hambiya Bilal, enda wamwesheleze zile shahada. Bilal kadja wahi yarongowa, hata djo waswili pvo mlango dju, haishiya wola Alqama, ngutso para le shahada waye, haishiya pvo yahamba, أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، لا إله إلا الله. Hatimizi le kalima la ilaha illa Allah, hafu ndro, hahisa duniani kheri, yapvo hahisa ndro, au kahapara la shahada, apvo hasa hasamihiwa, hasa handjiyo harimwa embepvo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayizo iyo nde ya pvili ramwambiyani bo watukufu, iyo nde ya pvili ramwambiyani bo watukufu ukana, eka mndru ngurendo nayo wa mzaya, katsuwa traité ndro, rimwelezani djana, eyatsuishiya ngudjo redjeyi darasa, eka waza mndru wafu, izo tsimwelezani, ze haki zahawo udjo wafanyiliya, ili uhundre ze radhi zahawo eka wasa wafu, uka wafanyila nayi kudjaka udjuwa pvasa wafariki, tsihweleza izo udjo ufanya, redjeyi épisode ya djana, ngodjo ona ze ndrongoo nne, mndru akofanyiliye mdzadze hahe, au mbaba hahe kasa hafariki, ye namna udjo wombeleya dua, wandze ye mndru ikao haka mwandzani wahe, udofanya ze ndjema owauzaya waka udofanya, haizo ngazidjo waswilize adjiri mdzadze haho ngudjo ambiwa, ngudjo djibiwa nawe, yafurahi nawe. Haizo rimwambiyani ze ndrongo izo, haizo iyo nde ze deux. Apvasa inu ze minutes bazi baki ntsashi riho mwandisa, déjà ngasina 22h30, bo watukufu, eka ntsuona na ipvanu, ngamono ngasina 22h30, yapvo randzi ngasina 22h30, lazima ripveze rende haraka, wakati usa udja, déjà ngasina 22h30, haizo naripveze ritimizi harimwa ze 4, 5 minutes. Eyane ye ndrongo ya raru, troisième chose, nampveze mwandzihe, shile mdru atsamba kabo fundi kudjarambiyo mwandoni, eka tsamba mwandoni nawe, Chef de Bandit haulwaya, e filmu yotsohisa. Ye Chef de Bandit, toujours yotsoka buhari, hau mwisizoni, haparisiwa, habiwa, mapumpuwa. Etsore mwe mapumpuwa ne mahode, haparisiwa buhari, hau mwisizoni. Sha kena ukiro mwandoni, bo fundi mdru dopveza wamba zila ndrongo mwandoni. Yapvo e filmu yise, eka Chef de Bandit haulwaya mwandoni, apvo yotsi filmu, wala yotsi, sha inu darasa, badili namna yo kiswa yotsoandisa, hata mwisizoni nge, e ladha, ubuhari, e ladha, yindjiya, nde habari. Haizo, numéro 3 bo watukufu, ngamdjo urisamihi, apvasa inu ngaridjo waswili, ngasina 22 heures combien, inu tsi et demi, sha inu 23 heures moins. Apvaha, bo watukufu, ila montre, utsangalia apvasa, ngasina 23 heures moins 2, 23 heures moins 2, 23 heures moins 2, ngasina 22 heures 58. Sa tsiono ila montre, tsiyo ihe yandro bo watukufu, mtsidjo shanga tsiyo ihe yandro. 23 heures, naam, ngasina 23 heures bo watukufu, bese pvanu eka ngenda hondro tsa inu pvanu, 23 heures, 23 heures moins 2, ena ripveze rambe bo fundi haraka. Numéro 3, e ya raru, yaani, ya raru ya hambule ndrini, qat'u rahim. Numéro 3, naripveze rende haraka wakati wisa, qat'u rahim. Ngatso vumba ze mbili, ritowe Fatiha. Qat'u rahim, qat'u rahim. E ya raru, ndeka mndru hamanisa ye famiyi yahahe, haunguwa ze famiyi zahahe. Nde mndru yamanisa ze famiyi zahahe, nde mndru yamba kano paro suluhu ye ne famiyi yahahe. Izo qualité mbili. Yo qualité ndzima sha ngiyo mbili, yo nde ya raru. E ya raru, numéro 3. Nde mndru ya qat'u, yaunguwa ze famiyi, yazitsambaza ze famiyi zahahe za mana. Yende yandja buhari, yatsambaza yamanisa ze famiyi zahahe. Yaunguwa, yatriya umani ze famiyi zahahe, yamba kano paro suluhu, wala kapvatsi mndru udjo suluhu. Kapvatsi mndru udjo suluhu. Ye mndru uwo, ye uhisa nayi duniani. Ye kashindi upara le shahada. Ye ntsihu ya kiyama, hata harimwa e siratu ikana upvira. Hata harimwa e siratu ikana upvira. Subhanallah. E yazamba Mtrume sallallahu alayhi wa sallama, uka haina mndru yamanise famiyi yahe. Mndru angiya akatakata famiyi yahe. Amanisa famiyi yahe. Aitiya mafitina na ushetwani na mafitina, aimanisa, manisa. Hamanisa mdzadze ne mwana, hamanisa mdjomba ne mwana, mwana mshe wahe, hamanisa owadjomba, hamanisa e mashemedji, hamanisa e mavalahe, hamanisa mabamhe, hamanisa, atriya umani, hamanisa e famiyi. Hatsotriya umshetwani, haimenye hatsambaze famiyi, haimenye menye. Basi ye mndru uwo, kana ushinda yapare le shahada, ye uhisa nayi duniani. Su'ul khatima, atsopara mwiso muyi, ye uhisa nayi, ye kashindi upara le shahada. Harimwa e sirati, katsoshinda yapvira, atsozingarwa harimwa e sirati, yavuriziwe harimwa moro wa jahannam. Haizo Mnyezi Mungu narisamihi, narambe astaghfirullah, Mungu yarisamihi, ili rambe numéro 3, ridjo utowe Fatiha. Ili rambe numéro 4, au kaka ritsoandza rende plus, au kwa wakati usa uhisa, iyo nde numéro 3. Apvasa inu ili rambe numéro 4, ili ritowe Fatiha, riziye. Mnyezi Mungu narisamihi, narambe astaghfirullah, emana wandru wangu wendji ho malahoni, wamana ne ze famiyi zahao, watriya nyimani, watriya ufitina, wamanisa ze famiyi, wazitsambaza, ngotsona wandru wa ze famiyi zitsambala, tsambalia, tsambalia, zirendedja, wandru waka dagoni wakosikizana, wakahishiliana, wakauhadisi pvwadzima, wera shawiri pvwadzima, ngapvwatsungodja wandru, mndru adja amanisa le daho lila, subhanallah alazim. Mndru adja tsambaza le daho lila, mndru adja halitsambaza, tsambaza, tsambaza. Wallahi alazim. Ngotsona mndru adja lola dahoni, shemedji, alola dagoni, adja hatriya umani le daho lila halitsambaza, tsambaza. Hau tsi shemedji, hawe mbaba mo dahoni, nde mbaba waye propre, le mbaba, hatsotria umani le daho lila halimenye, menye, menye, halitsambaza, tsambaza. Hawe mdjomba mo dahoni, handja pvo hari pvala, hatsambaza hatre mafitina hamenye, menye, emana woye humba vero. Au woyi humba 50 euros, yapvo basi. Woyi umbwe 50 euros, hamwimiliya, woyi utsumbaze 50 euros, hamwimiliya ha wadui, handiso traumani, hamanisa, ili yado pvwaze vero itro poshoni, ye pvwaze vero itadjo. Subhanallah al-azim. Ngapvo hata wadzadze, pvoko ndo watriya weze mani, ze nyimani, we manisa le daho. Hamanisa woyi ne mhuu wahe, hata wadzadze, bofu hata wadzadze. Amanisa unu ne mhuu wahe, amanisa unu na shemedji wahe, amanisa unu ne mdrumme wahe mwananya, amanisa woyi ne mdrumme wahe mwanashe wahe, amanisa, yaani, hata ngapvo wadzadze watriya ze nyimani izo, wazirwaliya hata wazirwaya, watriya ze nyimani, subhanallah. Ngapvo mashababi wanaume, watra ze nyimani, wanaume tsena mashababi majeni, pvwata majeni wa dagoni, ye mwanamme moda ho na traumani, hamaniso wanashe wahe, hamaniso wadzadze wahe, hamaniso wadjomba wahe, hamanisa, subhanallah. Ngapvo hata wanawashe majeni, hasa manisa le daho, yende shefu, hatriya umani, madama ngutowo vero ho dahoni, pvala sitowa 50 euros, pvala sa tsambaza le daho. Halitsambaza, halipartage groupe mbili. Mdjomba nge côté, mbaba nge côté, mdzadze nge côté, ye mwanamshe ula hatsambaza le daho lila, halitriya uhasharati, halitriya umani, yaani le daho mdru hashangaya. C'est quoi? Ye mdzadze moda hona siona bizarre. Wanangu kwake namna inu, dago linu kalaka djau, dago linu wakaniya moja, dago linu, pvala mwanamshe mmoja tu amanisa le dago, alitriya mafitina, mana asiliva mwenje, au asitowa 100 euros, basi hatra fitna, havuru mdjomba côté, halatsa mbaba côté, havuru mwanamshe wahe, mwanamma he côté, havuru, subhanallah. Hayizo Mnyezi Mungu narihifadhi. Mnyezi Mungu yarihifadhi, ba hayina mdru ikao hamanisa ye fami, kadja staghfiru yatubiya, yapveza yasuluhisha ye fami yahahe, yapveza yasuluhu ne fami yahahe, ye mdru woye kashindru para le shahada, ye mdru woye kashindru para le shahada. Iyo nde ya raru ili nambe yane, Mtrume sallallahu alayhi wa sallama hamba ukana, من أراد أن يبسط له في رزقه ويطول عمره، أو كما قال السلام، فليصل رحمه. Mtrume hamba من أراد, hayina mdru wandzo, hayina mdru apvendzao Mwenyezi Mungu amfunguliye mariziki mendji, mdru apvendzao yakene mariziki mendji duniani. Ye mdru wandzo Mungu yambuliye mariziki mendji. Mtrume nde hamba من أراد أن يبسط له في رزقه. Mdru apvendzao Mungu amfunguliye milango ya mariziki mendji بغير حساب. Pvwatsina hisabu ya ukonti. Mungu amfunguliye santé, na mariziki, na mali, na wana, na sheo, na utukufu. Mtrume, andeni, Mnyezi Mungu andeni, ويطول عمره. Mnyezi Mungu yamletsize wo umuri wahahe. Mungu amve umuri mwindji. Mungu amve âge ndji. Longue vie. Mdru atsahao longue vie. Na mariziki mendji. Mtrume hamba indeni, فليصل رحمه. Basi mdru nandze fami yahahe, yado itsanganya wake nkonyo ndzima, yeshiya ndrongoo amanao, yatriye suluhu. فليصل رحمه. Mdru napvendze fami yahe, eka si waona wasimana, ayindjiye pvo hari atriye suluhu. Mdru yado ndjaye wasuluhisha. Na pvala hurendwa naye fami wahurenda, sha wewe nde mwendza roho ndjema, udo itrina amani, udo suluhisha. Wahurende naye, sha udo wandza, we wasaidiya, wola hamana, umsuluhishe na wola. Basi, Mnyezi Mungu ngudjo unika mariziki mendji. Mtrume nde hamba, Mungu ngudjo unika mariziki mendji duniani pvanu. Mungu atsobuliya mariziki mendji ya wantru waume, ya hazi, ya djau, ya unono. Tsi basi, Mungu atsouletsiza umuri. Mungu atsouva âge ndji. Mungu ngudjo unika umuri mwindji. Eka ngufanyo ze ndrongoo izo. Hayizo yapvo ngaramba Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu adjaaliye rido fanya ze ndrongoo izo. Narimwambiyeni numéro 4 ili ritowe Fatiha riziye. Sha ngandzo ritriyeni ya rangu dapvaha, utape j'aime uka husautiyeni. Ika mdru asateniya, apvo ngotsohundra ze adjiri, Mnyezi Mungu yahudjaaliye uke mdru wa kheri. Ebo fu yakati watrine suluhu kadjakiri, we ufanye zaho. Be nitsaha nitriye suluhu be kwasiki, pvapvo ufanya zaho. Mungu atsohuliva, wongeze mariziki na umuri akhira, utsopara mwiso mwema duniani pvanu utsohisa fin, bon fin. Be hatru, hayina umani, rido utowa, hayina wamanao, riwatriniye suluhu. Mdru atsione uda honi ngwamana, mdru amba yoyo tsamfera hangu. No, ngandzo rido watriniye suluhu, rifanye djitihadi ne force zahatru. Huono mdjomba ngumano, risuluhishe ne mwanamshe wahe. Huono mhuu asimana na mtiti, riwasuluhishe. Kwasishiliana, ritreze suluhu. Hayizo, naritriyeni ya ndzida pvasa, Mnyezi Mungu arinike mariziki mendji, Mnyezi Mungu arinike umuri lo duniani pvanu, Mungu yarinike mwiso mwema, rihundre mwiso mwema duniani pvanu, rilawe husnul khatima, Mwenyezi Mungu adjaanlie rifanye ze ntrongo izo, rangu nde pvani leo yinu, mtru akana umani na famiyi yahe, mtru awasamihi, ntrongo zapvira wamfanyilia, mtru awono wasimana, mtru awatiniye suluhu. Haina uono ze nyimani za famiyi rangu leo, mri adjitiye ndziani ukana, ngudjo do tiya ze suluhu izo, mri ngudjo do suluhisha, mri sontsi piya. Mri uka mpaka nge fundi nge yatre suluhu dahoni. Au mpaka nge shehi imamu yatre suluhu dahoni. Contraire, mengoni mwa mswiba, bo fundi za numéro 4, ridjo utowe Fatiha, mdjwamba pvasa numéro 4. Mdjwamba pvasa numéro 4, na mkaye makini numéro 4, tsina hendje za daka zindji. Mengoni mwa mswiba ne le kafa, ngodjo pariso ka mafundi wendji, c'est pas tout. Ok, ka mndru hatsanganye mafundi piya, apvo mndru ngudjo hundra madhambi. Ka mndru hatsanganye mafundi piya, uka ngwa mathalani rambo kane mafundi piya, ngwamanisawe malaho, ngwamanisawe ngaridjo hundra madhambi. Uka pvo, mndru hatsanganya piya. Apvo mndru ngudjo hundra madhambi. Ngapvo mafundi, ngapvo mafundi, exemple, ngapvo mafundi wendji, udjamba ndo wendji. Au ka mndru kana udjo hatsanganye piya, katsamba ndo wanashe piya. Apvo kena ukiri, katsamba ndo wanaume piya, kena ukiri, katsamba ndo wanashe piya, kena ukiri. Apvo ngamdjo wa mafundi wendji, c'est pas tout. Au ka ngapvo walona imani, ngapvo mafundi wa roho Mungu, ngapvo walona imani. Sha e mafundi wendji, nde wa kude mafundi, wawo contraire, badala uka watre suluhu ho malahoni hawo, watre suluhu ho midjini hawo, wawo ndo wako utrendeya ze nyimani watsambaza wo mdji. Wallahi l'azim, c'est la honte. C'est la honte. C'est la honte. C'est la honte. Wandru wa madjimbo wa miziki, ngondo wafanya concert waka 10, 15, wafanya concert, wadzima, waka wadzima, wasaidilana. Wa concert, wa usaidilana. Fulani ngena concert wende, u DJ heya heza maili, DJ fulani heya heza maili, wala heya heza mararu. Namna kofanya. Wahele bange, ngwaparana wende wakantsi wavurule bange wadzima. Wahe mvinyo, wenda wakantsi wadzima, ye utsina, wo mhulia ye mvinyo. Wallahi l'azim. Ye utsina mvinyo, ye uparwa, ye utsina mvinyo, ye uparwa hanikwe mvinyo bure waka wadzima wanwe mvinyo. Halafu mengoni mwa mswiba, ne le kafa, utsoparisa mafundi wengi. Roho zawo zina nkutsu, roho zawo shifuba moro, utsopara mafundi wa dini. C'est pas tout, les fundi, mais il y a beaucoup de fundi. Beaucoup de fundi qui sont cœur. Zi roho zawo shifuba moro, roho zawo fuba moro, na roho mbovu, wawo ndo wako utiya ze nyimani ho midjini. Wallahi l'azim, na harumwa ze famiyi. Yo mengoni mwa mswiba, subhanallah. Wakubali warenge biashara ya shetwani. Shetwani hawarenge, shetwani hawazaini, shetwani hawatiya uroho mbi na uyengana, basi ngodjo parisa harimwa mdji, eka udo angalia wo mdji, utsambalie. Wallahi kahuzisa. Hari mdji fulani ngwamana, ngotsudjo ambilwa ka ula fundi fulani nde yatrenda wo umani. Pvala fundi fulani hasa tsambazo mdji, hahimila ho mndru wa dju, au hahimila ho mndru wa mbwani, hatiya umani, leda wo mdji utsambale, ula mndru fundi. Fundi fulani harenge mndru wa ula, fundi fulani harenge hula, watsambaza. La ilaha, c'est honte, c'est la honte, c'est honte. Hata ngudjo parisa malaho, malago, utso parisa lago, mafundi wa dini, nde yatrendeya o umani. Mndru fundi wa dini, hangariye mndru mshe, hangariye mndru mshe hatsambaza uhawo, hatsambaze mwanamshe wahe, hatsambaza mdjomba wahe, hatsambaza mwanamshe wahe, hangariye mndru mshe. Basi, hatsu angariye mndru mshe, hatsambaze famiyi yadunga pvala. Ndaye ne mndru mshe, hatsambaze wadunga pvala. Wamana piya, subhanallah. Haya, hau hangariye mwanamshe wahe, ou belle-sœur, ou lui avec belle-sœur. Ula fundi wa dini, hau hangariye mwanamshe wahahe, sa sœur, hangariye mwanamshe wahahe, hamanisa ye mndru mshe na mdzadze wahe. Pvala hangariye mwanamshe wahe. Lui, utsomparisa, ula mndru fundi, hangariye mwanamshe wahahe, basi, hamanise mndru mshe na mdzadze wahe, hamanise mndru mshe na mbaba wahe, hamanise mndru mshe ne mwana mmahe, ani hasa tsambaza havuru, ndaye ne mwanamshe wahe, haya, ye mndru mshe no hawo, hatsambaza. Au ndaye ne mndru mshe hahe, hatsambaze mwanamshe wahahe, na mdjomba wahe, na shemedji wahe. Katsuandza bwele ditswa une shemedji wahe yamlolea. Wallahi l'azim, c'est la honte. Wallahi, c'est la honte, c'est la honte. Halafu mndru yatsambaza famiyi, yo hatwari mndru kahundru mwiso mwema. Mndru hisa nayi duniani. Mndru hisa na izo, yo nde numéro 4, bo watukufu, c'est honte, c'est la honte, c'est la honte. Wallahi, eka udo angalia midjini ze nyimani, ngotso parisa uka, wahele bange ngwa groupe moja, sha wahe mafundi wa dini, ngwatsungo vurana. Hata besho utswenda Lyon, ngotso parisa mafundi wa vuru. Ngwa groupe ndraru. Hwende Marseille, mafundi ngwa groupe ntsanu. Eni mndru ngutsorema wananya. Hwende Paris, mafundi ngwa groupe mfukare, au ntsanu. Hwende tsi djinimwi, mafundi wanyisia ngwa groupe ndraru. Eba nyi mwabidi msuluhishe wandru. Nyi mwabidi mtriye amani. Mwabidi msuluhishe, nyi nde mvurao wandru. Nyi mafundi wa dini, yabidi msuluhishe wandru. Wandru wake wandzane watsike uma. Nyi nde wandru watrendeyao za nyumani. Ngotsoenda harimwa mdji uparisa ukaze groupe zo mdjini hule mana wa mana, hwende Bonn, hwende Dijon, hwende Rennes, hwende Toulouse, hwende Lille. Hayini mahala wahenda, eka udjwandza ngale omdji utsambalia, wanashe omdjini watsambalia, wanaume mdjini watsambalia, ngwavuranao, eka udjwandza utunde ngotsondoka, apvala wala nga mafundi watrenda ze groupe zile. Mafundi wa dini. Utapara wala mafundi wa dini, ndo watrenda ze nyumani zile. Fundi ola hini hunu, fundi ola hini hunu, undagi, nyi yabidi msuluhishe. Subhanallah. Fundi numéro 4, ndo wakati usa uhisa ze minutes zihisa, 23 heures isa indjia, 23 heures isa idja. Ye numéro 4, ngarindja pvasa vite fait, e numéro 4, numéro 4, nde mndru ulona ze mbwade zinu ho rohoni hahe. Mbwade za roho. Ezinu mbwade nda zipvi, pveza urambie vite fait. Numéro 4, matsomba karidja timiza. Numéro 4. Ye numéro 4, bo watukufu, hayina mndru ulona ze mbwade zinu, eka kadjazitowa ho rohoni, yapvo ye uhisa nayi duniani. Ezinu mbwade ndi, yo tsi mbwade ya diabète, yo tsi mbwade de cœur, yo tsi pas maladie de cœur, yo tsi wade wa roho djao, yo tsi wade wa ntasi, non, nde ze mbwade za kiroho oharimwa e dini, dans l'islam. Nde numéro 4, numéro 4. Hayina mndru ulona ze mbwade zinu ambwa amradul qulubi. Na mwisho ndo le kalima, e mndru ulona ze mbwade zinu, yeka kadjazirantsi, ye uhisa nayi duniani. Yeka shindu upara le shahada, yeka shindu upviro harimwa e sirati, lazima ngutsodjo kenda ndjo harimwa mndro ya hundra adhabu. Nda zipvi zo, nde ze mbwade za rohoni. Zo hambwa amradul qulubi. Nde ze maladi za moyo. Eze maladi za moyo nda zipvi? Al-kibru. Udjewiri, kiburi. Mndru mwendza kiburi, al-kibru. Mndru mwendza kibri ya udharau wandru. Mndru ana kibri, roho yahahe yayo na kibri ya udharau wanadamu. Yetsona wandru tsi hindru. Yetsona wandru kapvatsi hindru. Yaani mndru woko ya udharau wanadamu. Yena kibri, mndru ulona kibri. Yetsi uvaya ndro, eka uvaya ndro yo usilamu. Hwende ndro wo usilamu. Hufanye mbahazi yaho usilamu. Hudjifahari ne le daho laho usilamu. Hudjifahari ne ze ndjema usilamu kasta. Sha kibri. Nde ze mbwade za roho. Eka ngawe nizo, apvo yo utsongeza mndru ahisa nayi. Mengoni mwa izo, kibri. Udjewiri, kiburi, mndru ana kibri, roho yahe ana kibri. Al-kibr. Al-ujbu. Mengoni parmi yahe ze mbwade za al-ujbu, udjiwona. Mndru asidjiwona uka nde waye tu, be kapvatsi mndru wasa tsena. Asiwone uka nde waye tu, katsuwona mwanadamu ulona valeur duniani itso tsi ndaye. Katsuwona mndru mtukufu duniani itso tsi ndaye. Katsuwona mndru wa maana itso tsi ndaye. Yaani mndru pvokao, yambwa al-ujbu. Al-ujbu, al-ujbu. Mndru asidjiwona nde waye tu. Kapvo mndru duniani pvanu nde waye tu. Kapvo mndru dagoni hule nde waye tu. Kapvo mndru mdjini hule nde waye tu. Be wadunga pvale asiwaona mauri nadjisi. Asiwaona mauri nkabwa. Al-ujbu. Mndru asidjiwona na udharau wanyahe. Asidjiwona adharau wanyahe. Asiwaona shitru. Asiwona uyu nde upvi unu, au unu nde ni unu, unu, subhanallah. Al-ujbu, izo mengoni parmi yahe ze mbwade za roho, ikao zo utsongeza mndru hahisa nayi duniani, mndru asidjiwona na udharau wanyahe, na udharau owasaya. Na ze mbwade izo ngizo na wandru wendji, harimwa si, subhanallah. Narambe astaghfirullah. Edjo kubali ngudjo tapari mweji. C'est vrai, c'est pas vrai. Harimwa si Wangazidja, Wandzuwani, Wamaore, Wamwali, sontsi pia. Pvwa wandru wendji wana ze mbwade izo. Al-ujub, nde ze mbwade za roho. Zo hambwa amradul qulub. Amradul qulub. Hayizo al-ujubu. Haya, mengoni mwa ze mbwade za roho izo, parmi yahe ze mbwade za roho izo, al-hasadu. Roho mbovu, shifuba moro, ya uhusudi mwananyaho, utsandze mwananyaho ahundrwa ni ndjema. Al-hasad. Yo mengoni mwa ze mbwade za roho. Yo hambwa ndini? Al-hasad. Yo parmi yahe ze mbwade za roho, al-hasad. Husuda. Mndru ana shifuba moro. Asihusudi mwananyahe, mana husuda, kutsandza mwananyaho yahundrwa ni ndjema. Eka mwananyaho ngena ndjema, ngwandzo zilawe. Yo ndambo husuda. Al-hasad, an tatamanna zawalu ni'mati ghayrika. Hasadi, husuda, mana vavo, usitamani mwananyaho ana ntrongo ndjema, yazikose, zimlawe. Usitamani mndru asipare ndjema, na ule ana ndjema, usitamani ntrongo zile zilawe. Wayambwa husuda. Wandru walo na husuda, yo husuda yoka ho rohoni, wo uwade wa roho tsena. Yo hambwa husuda, uwade wa roho. Husuda. Yo husuda, uwade wa roho. Yo mengoni mwa ze mbwade pvwa wandru wendji wana ze mbwade izo zambwao alhasad, mndru katsaha aone mwananya aparwa ni ndjema, mndru atsaha aone mwananya, ye ulo na mdrume, mndru ngwandzo yaone hamana ne mdrume. Ye ulo na hazi, mndru ngutamani yadungwa hazini. Ye ulo na wana, mndru ngutamani wangamiye. Ye yatsuzaya, mndru ngutamani yatsizaye. Ye utsina djao, mndru ngutamani yatsihundrwa ni ndjema. Ye ulo na mba kartasi, mndru ngutamani yatsikeniyo. Ye utsina, mndru ngutamani yatsihundre. Yaani, hasadi. Haina mndru pvoko roho yahe ngiyo na uwade wa husuda. Nguhusudu wananya, mndru atsihundrwa ni ndjema. Edjo hundrwa ni ndjema, ye roho yahe tso tabiha tado, ye kasiuha. Fulani ngena djao, fulani ngena djao, fulani ngena djao. Kazitso mlawa, e katso maya ne mdrume, e katso dungwa hazini, e katso fanya djao, yaani, husda, uwade wa roho. Parmi yaheze mbwade za roho, tsimwambiani, al-kibru, kiburi, parmi yaheze mbwade za roho, al-ujbu, ujbu, yaani udjiwona na udharau wandru, parmi yaheze mbwade za roho, parmi yaheze mbwade, al-hasad, husuda, parmi yaheze mbwade za roho, parmi yaheze mbwade za roho, al-hiqd. Al-hiqd, utsoyenga wandru bure, yo ngiyo ho rohoni toujours. Wo uwade, al-hiqd, uyenga wandru bure. Al-hiqd, uyenga wandru bure. Ni mndru uko, e roho yahe tsoyenga wandru bure, bure, bure. Yo mengoni mwa ze mbwade za roho yambwa al-hiqd. Al-hiqd. Mndru ana roho ya uyenga wandru tu, tu. Asiyenga mndru unu tu, tu. Fulani mi tsimvendze. Basi arende. No, tsimyenga tu. Ha? Basi roho yahe tsoyenga wandru bure bure. Kudja mrenda ndrongo, ipvantsi urende, ngoniongoze bari. Al-hiqd. Wandru pvoka ngwawona uwade, parmi yaheze mbwade za roho, yo hambwa al-hiqd. Hiqd. Inu roho mbi ya utsoyenga mndru basi. Yetsoyenga mndru bahi. Yetsoyenge mwanamshe ola bure burwa. Yetsoyenge mwanamme ola bure burwa. Yetsoyenge mbaba ola bure burwa. Yetsoyenge fundi ola bure burwa. Iwe ne fundi ola urende, umiyengao. Mitso miyenga, mitsi mwandza. Ya urende. Hauwa, kadja nuwa. Haudhulumu, kadja ndhulumu. Haudeya, kadja udeya. Haufanya. Mitsi mwandza. Hiqd. Utsoyenga wandru bure, bure, bure. E mdzadze ola mitsi mwandza. E mdzadze ola rende. Sisi mvendza mdzadze ola. Aya rende mdzadze ola. No tsonda ya mtrine mafitina, ya mmanise, ya mvumbwe nayi, ya mwangalie nayi, basi, ngutsoyenge mdzadze ola basi, bure bure. Yatsoyenge mwana ola, bure bure, bure. Ha? Yayenge mwanamshe ola, bure bure. Ye mwanamshe ola rende, mitsi mwandza. Ye harende mwanamshe, mitsi mwandza zindrongo zahe, zo kazinibaliya. Ye harende, mitsi mwandza, bahi, mitso miyenga, la, ngutso miyenga za ba, subhanallah, izo, yo hambwa al-hiqd. Yaani hiqd, ili ndjo utimiza pvasa, ngamdjo utowe fatiha pvasa, 1 minute ndiya pvasa, le reste, 1 minute, ngaridjo utowe fatiha pvasa, 1 minute, amtimize. Parmi yaheze mbwade za roho izo, nda iyo hiqd, parmi yaheze mbwade izo, ar-riyaa. Riya, yo ngendjo harimwa dini, eka mndru ngufanyo ndrongo, sha ho rohoni hahe katsufanya ha Mnyezi Mungu. Yambwa riya. Mndru ngufanyo, sha ye roho yahahe. Ye niya yahahe katsufanya ha Mungu. Sha ngufanyo ha ye duniya, sha katsufanya ha Mungu. Yambwa riya. Mndru nguswali, sha katsuswali ha Mungu. Mndru ngufanyo ndjema, ngondo hedji, sha katsuhedji ha Mungu. Ngondo ya hedji yambilwa kaye hadji fulani. Ngondo ya hedji, sha ye niya yahahe, katswenda ya hedji ha Mungu. Yambwa riya. Ibada riya ketsundja harimwa maesha hatru. Eka uva nguo ndjema, yo kapvatsi riya. Ulimbe ndru ndjema, yo kapvatsi riya. Huyenshi ndro, yo kapvatsi riya. Ngawe na gari, yo kapvatsi riya. Yaani maesha yahatru ya duniani, yo kapvatsi riya. Riya, yo ibada. Riya, riya, yo ibada wifanyao, sha ye niya yaho ho rohoni, Mungu nde udjuo ka kudja kusudiya Mungu. Sha ukusudiya duniya. Yo ndambo riya, yo uwade tsena wa rohoni. Mndru ngufanyo ibada, sha ibada ila ho rohoni yaho kutsufanya ha sababu ya Mnyezi Mungu. Sha ufanya ha ndrongo fulani. Hufanya ha mndru fulani. Yo ndambo riya. Yaani, usenda wahedji, be niya yaho kutswenda wahedji uka ila farudhi Mungu amba uhedji. Sha ye niya yaho, ngwendo wahedji, ba mbaba fulani ahedji, yo riya. Ngwendo wahedji, wandru wado upara hadji fulani, yo riya. Yaani, ngofanyo ndrongo, sha kudjafanya ha Mungu. Yapvo riya, iyo kapvatsi mwanadamu udjo djuo ka hufanya riya, itso tsi Mungu basi. Kuna udjo wambie mwanadamu hoka ufanya riya, riya ishi Komori pvwapvwa. Mndru kana udjo wambie, hufanya riya, ye udjuwadje? Na riya yo rohoni, wo uwade wa roho. Ye udjuwadje, ukafanya riya? Na wo uwade Mungu nde udjuo, o rohoni. Yo ko rohoni, Mungu nde udjuo. Apvo hundru madhambi. Bure. Hundru madhambi. Eka wambie mwananyoka, pvala ufanya riya hedji ila, ye udjuwadje uka tsifanya riya, na yo reha, ye riya yo ko rohoni. Yo niya, nde niya mndru. Yewe ngawe Mungu, huhangalia rohoni. Pvala ye swadaka watowa ila ufanya riya, hudjuwadje? Ye huangalie roho yangu, wakati nakotowa swadaka, huangalie roho. Uka ndjatowe swadaka ha Mwenyezi Mungu, yangalie roho, ngodjuwa udjirende Mungu. Ah, pvale madrasa ila ufanya riya pvo wasaidia wandru wala, udjuwadje? Ngodjirende Mungu. Apvasa ngodjirende Mungu. Riya, yo mbe ndiyo rohoni. Mndru ngufanyo ibada, pvale swala wakuswali ila, ila riya, ye udjuwadje uka ila riya. Na riya mbe ndiyo rohoni. Nde niya yatiya ho rohoni uka ngamtowe swadaka inu Mungu anike za kheri. Ngamtowe swadaka inu Mungu anitoleze tabu. Ngamtowe swadaka inu Mungu anike maesha. Ngamtowe swadaka inu Mungu anike za kheri. Hwende hwangalie roho yake uka ye swadaka hatiya, kadjatiya Mungu buhari. Uka kadjatiya Mungu, hwende hwangalia. La hawla wala quwwata illa billah. Hayizo, na pvo ngapvo wandru wendji, wakutuhumu wananyawo, mndru tso tuhumu mdzadze ula ila riya, ye udjuwadje. Ye mwanamshe ula ila riya, iladje. Pvale mwanamshe apvaza ngozi ila zila ndrabo, ila kadjapvaha ha Mungu, sha ila riya, ye udjuwadje, uka pvala kadjapvaha ha Mungu. Ngwawo wandru wako watsi. Pvo watru, utsuparisa mndru hambie batani, uka ula kadjapvaha ha Mungu yele bwibwi lila. Ila riya, ila pvwapvwa, ula unafiki, ye udjuwadje, uka pvala hapvaha unafiki. Apva udjirende Mungu tsena. Ngwawo kwa watsi, djamba ngwa ngudjo tapala. Ili ritowe fatiha riziye pvasa, ridjo ziya pvasa. Ngwawo hau kwa watsi. Wakofanya za habari izo. Mrambie mndru ka ula, ila pvwapvwa, ila riya, ye udjuwadje. Hwangalie roho yake uka pvala le bwibwi yengo ya pvaha pvahari. Hwangalie roho. Apvo udjirende Mungu hundru madhambi. Hauka hundru madhambi. Humdhwania. Kudjangalie roho. Pvo watru watsuambe keli, ila pvwapvwa, ila djau, ila bwibwi la ntrambo, ila swala ya ntrambo, ila unafiki, ila basi udjuwadje. Na iyo mbwade za roho, yo hambwa amradul qulubi. Izo mbwade zikoka ho rohoni, ya uzidjuwo Mungu basi. Hayizo, Mnyezi Mungu narihifadhwi neze mbwade za roho, Mnyezi Mungu arihifadhwi neze mbwade za heze roho, mbwade za kibri, mbwade za udjuwona na udharau, mbwade za husda, za utsandza wandru watsi hundrwa ni ndjema, mbwade za hikdi, za utsoyenga wandru basi, mbwade za riya, zoka mndru afanya ndrongo she roho yahe katsukusudia Mungu, sha ndo tsoka kusudia dunia, na udhwania wandru mbi, au mndru atsodhwanie mwananya mbi, atsomwambia mbi, mndru amdhwanie mbi. Subhanallah, Mnyezi Mungu narihifadhwi, Mnyezi Mungu yarinike eza kheri, Mnyezi Mungu yarinike baraka. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي عليه الصلاة والسلام. اللهم يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات، اللهم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم صل وسلم على نبينا محمد، اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا محتاجا إلا كفيته، ولا طفلا إلا ربيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. Ya Allah, udjaaliya ze ndrongo zinu razivumbuwa zonne, hayina mndru ulo na ndzima pvanu, umtoweyo, umsamihi eza pvira, umlahatse roho yahe, hauka pvo hahundru shansi, hazidjuwa raha ye djafa. Mnyezi Mungu udjaaliya hayina mndru pvanu udjo ishiya darasa yinu, ulo na ndrongo harimwa ze ndrongo nne zinu, umsamihi eza pvira, umlekezize, apvaha yake mwema, ze ndrongo zinu yazirentsi, hayina ulo nizo, hayina utsinizo, muhifadhwi yatsike nizo ya Rabbal Alamina, na hayina ulo na ndrongo ndzima harimwa ze ndrongo razivumbuwa zinu, zonne, ze mbili za djana ne za leo, hayina ulo na ndzima apvo Mungu msamihi, umlekeze roho, umtowe ze ndrongo izo, yatubie, yastaghfiru raha ye djafa, ili yahundre mwiso mwema ya Rabbal Alamin. Ne yakanizo umtowe zo, ye utsinizo muhifadhwi nizo, urinike mwiso mwema dunia na akhira. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصل وسلم وزد وبارك على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين.